Szkolne kółko teatralne prezentuje baśń o Kopciuszku na podstawie zaadaptowanego scenariusza według Jana Brzechwy. Bardzo dawno, może przed wiekiem, przed dwoma, a może trzema, w pewnym królestwie dalekim, którego dziś już nie ma i na mapie go znaleźć nie można, mieszkała wdowa zamożna. A była taka bogata, że sypiała na pięciu piernatach. Otulała się w kołdry puchowe i trzy jaśki wkładała pod głowę. Miała trzy krowy, trzy kozy, trzy konie i trzy powozy, a do tego dwie córki brzydule, które kochała czule. I pasierbicę sierotę, której w domu najgorszą dawała robotę. Kopciuszku, bierz się do pracy ostro, śniadanie podaj siostrom i rób tak, jak ci mówię. Zmyj naczynia, wyczyść obuwie, napal w piecu i wymieć sadzę. A spiesz się, ja ci radzę. Nanieś mi drew ze dworu, garnki w kuchni wyszoruj i posprzątaj, bo za ciebie nie sprzątnę. A córeczki moje są wątłe, szkoda ich każdego paluszka. Ruszaj się, to robota w sam raz dla Kopciuszka. Stąd poszło, że sierotkę przezwano Kopciuszkiem. A ona ocierała tylko łzy fartuszkiem. Szorowała, harowała. Przy pracy tak sobie cichutko śpiewała. Hejże, płynie woda, woda płynie, hejże. A ja jestem młoda, to się wodzie przyjrzę. Niech mi powie woda, czy ja to uroda, czy odbija woda mnie, czy to jestem ja, czy nie. A macocha z córkami siedziały w salonie, kremem nacierały dłonie, szlifowały paznokietki różowe i taką prowadziły rozmowę. Czemu moja córeczka jest w pąsach? Czemu moja Haneczka się dąsa? Bo lustro się ze mnie natrząsa. Nie pomogą koronki i tiule, gdy wydałaś matko na świat brzydule, piegowatą i zezowatą, i nic nie poradzisz na to. A ty czemuś, córeńko, taka krzywa? Na czym ci Kasieńko zbywa? Mam ja, matko, zgryzotę nieustanną, żem brzydka i zostanę starą panną. Ja bym chętnie wszystkie lustra potukła, bo wyglądam w nich po prostu jak kukła. Nos perkaty, pod nosem puszek. Nie chcę być brzydsza niż Kopciuszek. To nieprawda, buziaczek masz słodki. Dla mnie obie jesteście ślicznotki. Porównać was można z kwiatuszkiem, a nie z takim kocmołuchem Kopciuszkiem. Ja po prostu głowę tracę. Wymyślam dla Kopciuszka coraz to nowe prace. Teraz jeszcze schowam mydło. Niech wygląda jak straszydło. W popiół nasypie grochu, niech go wybiera po trochu. Gdy usmoli się ohydnie, wtedy już na pewno zbrzydnie. Słyszycie? Kasieńko, Haneczko, trąby grają gdzieś niedaleczko. Może z lasu wracają myśliwi? Hej, Kopciuszku, no ruszaj się, żywiej. Otwórz okna. Nie tak, jeszcze szerzej. Może jadą na turniej rycerze? Patrzcie! Widać już godła królewskie, na różowym tle lilie niebieskie. Tak, to herold. No, dość smutnych minek, dość narzekań. Lecimy na rynek. Przypudrujcie noski, curuchny, a ty wracaj, Kopciuszku, do kuchni. W domu zrobiło się zamieszanie. Może za chwilę coś się wielkiego stanie. Brzydule wokoło biegają i w piękne suknie się przebierają. A Kopciuszek im usługuje i niczego dobrego dla siebie nie przewiduje.
Mamo, gdzie moje rękawiczki? Mamo, wolniej, bo pogubię trzewiczki. Ciszej! Posłuchajmy, co Herold obwieszcza. Herold na ryneczku się zatrzymał i powoli obwieszczenie króla odczytywał. Turcesy, to szlachty, to mieszczan. Król jegomość kieruje orędzie. Niech lud pozdrowiony będzie i niech każdy nadstawi ucha i niech każdy uważnie słucha. Król jegomość, pierdze wzruszony, ogłasza na wszelkie strony, że jak każe pratawny zwyczaj, szuka nadponnej żony, dla syna, królewicza. Gdyż królewicz jest tak rycerski, że porzucić chce stan kawalerski. Obwieszczam więc wszystkim i wszędzie, że dnia 1 czerwca w pałacu bal się odbędzie. I król z całego serca na królewskie komnaty swoje zaprasza wszystkie dziewoje. A którą królewicz wybierze, którą pokocha szczerze, której to pierścień i słowo, ta będzie przyszłą królową. Niech żyje król miłościwy, dobrotliwy i sprawiedliwy. Niech żyje królewicz młody. Spieszcie się, piękne panny, Agnieszki, Marianny, Telimeny, Iwonki, Klementyny, Akaty. Spieszcie jedwab, koronki. Sprawiajcie nowe szaty. Ślicznotka czy przytula? Pójdź na bar, do króla. I już dwie córki brzydule zaczęły prosić swoją matulę o rękawiczki, suknie i szal, tylko po to, żeby pięknie wystrojone mogły ruszyć do króla na bal. Każda o królewiczu marzy i przewiduje, co w zamku się zdarzy. Nawet w myślach nie przypuszczają, że tam tajemniczą piękność spotkają. Mamo, chcę być na balu. Chcę pójść w złocistym szalu. Kup dla nas jedwab cienki. Spraw nam nowe sukienki. Ech, wy córeczki głupie. Wszystko wam w mieście wykupię, by wam dodać urody. Gdy tylko do domu powracają, od razu Kopciuszka do pracy zapędzają. Zaczyna się malowanie i fryzury i dobieranie sukien odpowiednich do figury. Kopciuszku, do roboty! Zawiń mi papiloty! Kopciuszku, patrz, brudasie, jest plama na atłasie. Przynieś moje pończoszki. Daj mi chusteczkę w groszki. Już niosę, daję, lecę. Kopciuszku, zapal świece. Oj, ciężki mój los, wdowi. Cóż to za niedołęga? Idź powiedz Stangretowi, niech już konie zaprzęga. Pojedziemy karetą. No spiesz się, bo jak nie to... Już lecę, pani matko. Długie to były przygotowania, a ile przy tym Kopciuszek miał zaganiania. Jedno kasieńce się nie podoba, gdyż już inna panuje moda. Drugie przeszkadza Haneczce, bo źle ona wygląda w każdej sukieneczce. W końcu brzydule się wystroiły i najróżniejsze miny do lustra robiły. Mamo, jestem gotowa. Jak cię ujrzy królowa, chyba jej serce zmięknie, bo wyglądasz tak pięknie. A ja? Co powiesz, mamo? Ty wyglądasz tak samo. Napatrzeć się nie mogę, królewicz się zakocha. No, ale czas już w drogę. Pojechała macocha, siostry się wystroiły, a ja już nie mam siły. Muszę wciąż jak kuc mouch wybierać groch z popiołu. Smutny jest los Kopciuszka. Czy ja nie mam serduszka? Słyszę jego pukanie. To ja pukam, kochanie. Jestem waszą sąsiadką, lecz bywam tu bardzo rzadko. Więc nie widziałaś mnie jeszcze. Słuchaj, dziecko, pokrótce się straszczę. Jestem stara, lecz byłam młoda. I młodości mi twojej szkoda. Nie masz matki, masz złą macochę. O tym wszystkim słyszałam trochę. Chcę spełnić marzenie twoje, pożyczę ci moje stroje. Złoty pierścień i złoty szal, pantofelki ze złotego atłasu. Pojedziesz do króla na bal.
Śpiesz się, dziecko, i nie trać czasu. Masz tu jeszcze mydełko pachnące. Kto się umyje nim, jaśniejszy jest niż słońce. Śpiesz się, dziecko, będziesz czysta i gładka. Nie zostanie śladu z kopciuszka. Chyba śnie. Pani nie jest sąsiadka. Pani pewno jest dobrą wróżką. Wróżka musi być młoda, jeśli w ogóle wróżką bywa. A ja jestem stara i siwa. Zmyj szybko popiół i sadzę i rób wszystko tak, jak ci radzę. Kopciuszek posłuchał rad dobrej wróżki i od razu raźno wstał na nóżki. Dziewczę z siebie kurz zmyło i od razu nie do poznania się zrobiło. Do tego piękną suknię i buciki założyło i już na bal do królewicza gotowe było. Ach, jak pięknie, mój Boże! Jeszcze pierścień na palec ci włożę, włosy upnę, poprawię sukienkę. Ach, to sen chyba. A szal weź na rękę, chodź, pojedziesz moją karocą. Lecz pamiętaj, wróć przed północą. Ten warunek musisz spełnić dokładnie, bo inaczej wszystko przepadnie. Wszystko pryśnie, a zostanie niewiele. Brudne łachy i groch w popiele, więc powtarzam. Ach, nie ma po co. Wiem, że wrócić mam przed północą. Dzięki, dzięki, jestem taka szczęśliwa. A pamiętaj, że wróżek nie bywa. Idź już, dziecko, karoca czeka. Ja popatrzę, tylko z daleka. A teraz wszystko do zamku się przenosi i właśnie tam narrator, czyli ja, was zaprosi. Czekamy z niecierpliwością na królewską rodzinę i będziemy wybierać dla królewicza odpowiednią dziewczynę. Lecz jednak zanim ten moment nadejdzie, na chwilę jeszcze herold. Jego królewska mość nadchodzi wraz z królewiczem. Każdy przybyły gość ma przyjść przed ich obliczem. Każda młodych dziewoi ma skłonić się, jak przystoi. Do której królewicz wyciągnie dłoni, niech ta dziewoja się zbliży do niej. I niech każda w krótkim słowie o sobie mu opowie. Proszę więc wszystkie damy, iść za mną. Zaczynamy. I damy za heroldem tam ruszyły i udawały, że dobrze się bawiły. Każda jednak tylko w pobliżu królewicza wyglądała i na wyciągniętą rękę z jego strony czekała. Aż nagle po schodach weszła tajemnicza dama, oczywiście nikomu nieznana. Pięknie wyglądała i tylko lekko się uśmiechała. Królewicz od razu ją zauważył, jednak jeszcze podejść się nie odważył. Na razie spokojnie rozwój akcji obserwował, ale nie ukrywał, że żywo panną się interesował. Sam sobie się dziwił, że na jej widok tak bardzo się ożywił. Siostry brzydule z obrotu sprawy zadowolone nie były i tylko pod nosem do matki marudziły. Spójrz, mamo! Wchodzi po schodach jakaś księżniczka młoda. Mamo! No co, Kasieńko? Jak ona stąpa miękko. Jak lekko, daję słowo. Królewicz skinął jej głową. Zaraz pewnie zaszczyci ją jakąś rozmową. Herold damy po kolei królewiczowi przedstawia i imię każdej wymawia. Panny podchodzą i się kłaniają. Jednak czują, że względów królewicza nie uzyskają. Każdą pięknie herold przedstawia i posłusznie przed oblicze królewicza zaprowadza. Z kolei damy o sobie opowiadają i na widok koronowanej głowy uśmiechem się rozpromieniają. Panna Adela ze srebrnego strumyka. Panna podchodzi, kłania się nisko i już z godnością prezentuje swoje nazwisko. Zwą mnie Adelą ze srebrnego strumyka, która podobno żadnymi problemami się nie boryka. Wszystkie konflikty w mig rozwiązuje, a przy tym, drogi królewiczu, świetnie gotuje.
desery, ciasta i wykwintne dania. Umiem też robić przepyszne śniadania. Zalet mam wiele i umiejętności. Bardzo też lubię podejmować w domu gości. Bale i uczty organizować potrafię, a do tego wszystkiego każdego swą osobą zabawię. I ciebie, królewiczu, rozśmieszyć bym potrafiła, jeśli tylko moja osoba byłaby ci miła. Tak panna Adela się prezentowała, jednak naszego królewicza chyba nie zainteresowała. Po Adeli ze srebrnego strumyka przyszła kolej na Annę, córkę złotnika. Córką złotnika jest najstarszą i śmiało mogę powiedzieć, że tą najpiękniejszą i najdoskonalszą. Wcale się tym jakoś nie chwalę, ale taka jest prawda, więc cóż poradzę. Jestem najwyższa i najdłuższe mam włosy, a przy tym umiem pięknie śpiewać na głosy. Mama mówi, że fałszuje, ale to po prostu ona nut tak jak ja nie czuje. Umiem też grać pięknie na fortepianie, chociaż rzadko mam okazję na tej umiejętności prezentowanie. Jednak co to, czy fortepian w sali widzę? Może teraz wszystkich mą grą zaszczycę? Znam Bacha, Mozarta, Chopina i inne utwory przygotowane na me wystąpienie. Hanna zapewne długo by mówiła, gdyby wyciągnięta ręka Herolda jej nie ponagliła. Herold już tracił, dodamy, cierpliwość i skończyła się jego względem niej życzliwość. Kolejne chciały zapowiadać panny. O, a teraz właśnie przed nami znane już córki wdowy Marianny. Panna Katarzyna. Katarzyną trudno jest być, że tak powiem. Szekspir imię to obciążył bowiem, jak ołowiem. Że nieznośna, że złośliwa, że pyskata. I co gorsze, przełożono to na wszystkie mowy świata. Teraz wszystkie Katarzyny w czoła pocie pragną dowieść, że odwrotne jest w istocie. Panna! Hanna! Matka wydała na świat brzydule, ale może jednak królewicz zechce spojrzeć na mnie czule. Mam wiele zalet i talentów. Nie rozumiem jednak, czemu nikt nie prawi mi komplementów. Liczę na to, że królewicz coś do mnie w końcu powie i swoim uśmiechem na mój uśmiech odpowie. Panny w słowach się prześcigają, liczą na to, że do królewicza w końcu więcej zagadają. Ten jednak obojętnie siedzi i coś tam pod nosem bredzi. Widać, że bardzo jest znudzony i nieskory do żadnej rozmowy. A Herold dalej panny wymienia, jednak też robi już to trochę od niechcenia. Frachcianka, Wertryka, panna Jora, Spont Mundrwina, hrabinka Krementyna, panna Alina, córka Twowanina, kowtyranka Helenka, księżniczka Terimena, dwie panny Toroty, jedna córka starosty, druga dowódcy Froty. A oto panna nieznana w mieście, która w skromności niewieściej nie straca i nie wymienia imienia ni pochodzenia. A to co? Co za uroda? Jakie ma ręce? Szyję? Blask jaki od niej bije. Księżniczka czy królewna? Królewna, jestem pewna. Przed tronem zrobił się zator, więc głos teraz ponownie zabierze narrator. Powiem wam, moi drodzy, do uszka, że w pannie bezimiennej poznałam Kopciuszka. A królewicz się nagle zapłonił, z tronu powstał i dwornie się skłonił. I wyciągnął do niej ręce swe obie, prosząc, by mu coś powiedziała o sobie. Dziewczyna dumnie wzniosła czoło blade i zamiast mówić, taką zaśpiewała balladę. Jechał królewicz królewską drogą, spotkał na drodze pannę ubogą. Był miesiąc maj, szumiał maj, był miesiąc maj, szumiał maj. Miała we włosach kwiatek niebieski, czy mnie poznajesz, jam syn królewski. Był miesiąc maj, szumiał maj, był miesiąc maj, szumiał maj.
A jam sierota z biednego domu, taka się przecież nie zda nikomu. Był miesiąc maj, szumiał maj, był miesiąc maj, szumiał maj. Rzecze królewicz, piękne masz liczko, ale nie przyszłaś na świat księżniczką. Był miesiąc maj, szumiał maj, był miesiąc maj, szumiał maj. Więc cię za żonę pojąć nie mogę i każde winno ruszyło drogę. Był miesiąc maj, szumiał maj, był miesiąc maj, szumiał maj. To nieprawda, ballada kłamie. Pozwól, że podam ci ramię. Chociaż była sierotą biedną, z tobą chcę tańczyć, z tobą jedyną. I do tańca w końcu we dwoje ruszyli, czym inne panny unieszczęśliwili. Każda o tańcu z królewiczem marzyła i po cichu na jego wyciągniętą dłoń liczyła. Królewicz wpatrzony jednak był tylko w Kopciuszka i czuł, że miłość puka do jego serduszka. Królewicz tańczy? To wprost nie do wiary. Nie ma chyba wdzięczniejszej pary. A wszyscy inni z wrażenia tańczyć przestali. Tymi słowy herold swój zachwyt wyrażał i par wielkim uśmiechem obdarzał. A nasz królewicz Kopciuszka próbował rozmową zabawić i nawet udało mu się kilka komplementów sprawić. Jesteś piękna i lekka i zwiewna, jak z bajki wyśniona królewna. Królewiczu, to tylko złudzenie. Nie złudzenie, lecz olśnienie, już uczuć swych nie odmienię. Za twe serce dziewczęce wszystko dam i poświęcę. Ciebie mieć pragnę za żonę, na twe skronie włożę koronę. Królewiczu, to szczęście i zaszczyt. Każda panna się na to połaszczy. Ale ja muszę wracać do miasta, bo już północ bije, 12. Nie ma chwil do stracenia. Królewiczu, do widzenia. Wypuść mą dłoń ze swej dłoni. Nie uciekaj, zaczekaj, dworzanie. Zatrzymajcie ją, a kto ją dogoni, złote piersi ode mnie dostanie. Prędzej, prędzej! Rozsuńcie się, panie! Lećmy tędy, już zbiegła po schodach, znikła, nie ma jej! A to szkoda. Pantoferek! Pantoferek skupiła po schodach! Królewicz pogrążył się w rozpaczy. Herold mi doniósł, że nawet przez sen majaczy. To sprawa nader zawiła i dla naszego biednego królewicza bardzo niemiła. Nie wie biedny, co ma robić, czy szukać panny, czy gorzkie łzy ronić. Z pomocą jednak herold przychodzi i mam nadzieję, że smutek królewicza załagodzi. Herold jedzie i wygłasza obwieszczenie nowe, że wszystkie panny w domach mają być na przybycie posłańca gotowe. Na słowa teraz bądźcie czujni, moi mili, żebyście niczego z ważnej przemowy nie stracili. To rycerzy, to szlachty, to mieszcza. Król jegomość kieruje orędzie. Straż królewska poszukiwać ma wszędzie. A gdy znajdzie się właścicielka złotego pantoferka, w otoczeniu tam i rycerzy, do pałacu ją sprowadzić należy. Gdy ta wieść się rozeszła po mieście, panien chyba ze 200 czekało, proszę mi wierzyć, by złoty pantofelek przymierzyć. A królewscy strażnicy chodzili od ulicy do ulicy, chodzili od domu do domu i nic nie mówiąc nikomu szukali, gdzie ta nóżka niewielka, która do złotego pasuje pantofelka. Przyszli wreszcie do mieszkania macochy, a córeczki w jedwabne pończochy stopy swoje przystroiły i złoty pantofelek pchają z całej siły. Lecz na nic to się zdało, bo wybranka królewicza miała stopkę bardzo małą. Strażnicy ruszają dalej, jednak przy kuchni się zatrzymali, a macocha się złości, aż jej oczy migocą, nie chce przepuścić gości. Wchodzić tam nie ma po co, jest tam domowa służka,
nosi miano Kopciuszka. Czy to suszka, czy szlachcianka, bez skazy my spełniamy królewskie rozkazy. Musimy wejść i do suszki, pantofelek przymierzyć do nóżki. Pokaż mi, miła panienko, czy masz stopę maleńką. Jam panowie sierota, gdzie do mnie pantofelek ze złota? Nie możemy ci, panienko, wierzyć. Musimy pantofelek przymierzyć. Chwilę to trwało, nim Kopciuszek się zgodził. I w końcu pantofelek na nóżkę założył. A to ci niespodzianka, więc to ty jesteś królewska wybranka. Pantofelek leży jak ulał. Pójdziesz z nami, panienko, do króla. Załamało to siostry brzydule, które już nie przemawiały czule. Biedne łzami się zalały i do matki tak pochlipywały. Mamo, ja się chyba zabiję. Mamo! Ja tego nie przeżyję. Świat się kończy, daje słowo, nasz Kopciuszek zostanie królową. Posłaniec zabrał do zamku Kopciuszka, a tam już czekał królewicz i prywatna służka. Do ślubu rozpoczęły się przygotowania i wszystkich w pałacu ogromne starania. Kopciuszek zaraz królewną zostanie. Jednak zanim jeszcze to się stanie, głos heroldowi przekazuje. Niech nam kilka słów zapowiedzi uroczystości wyczaruje. Jego królewska mość, wszem i wobec obwieszcze, tym z bliska i tym z daleka. Niech pan herold się streszcza, bo ślubny orszak już czeka. Dobrze, powiem więc krótko. Nadszedł kres wszystkim smutkom. Jesteśmy uszczęśliwieni, że nasz królewicz się żeni. Król wyprawia wesele huczne, a was wszystkich zaprasza na ucztę. Młoda para, niech nam żyje! Powtórzę za heroldem. Młoda para, niech żyje! Ale czy macocha Kopciuszka to przeżyje? Świat się kończy, daje słowo. Nasz Kopciuszek zostanie królową. Pobłogosław mnie, pani matko! Bo za chwilę już będę mężatką. Nie gniewajcie się na mnie, siostrzyczki. Podaruję wam złote trzewiczki i z obu was uczynię królewskie ochmistrzynie. Śpieszcie się, śpiesz, mój kwiatuszku. Nie ma czasu, niestety. Trzeba zamknąć drzwi od karety i w ten sposób zakończyć bajkę o Kopciuszku. Cóż więcej dodać do takiego zakończenia? Spełniły się w końcu Kopciuszka marzenia. Niech wasze, drodzy słuchacze, również się spełniają i każdego dnia was uskrzydlają. Wystąpili